Keiset sydänet vahaluttaisiit, nelkomisest taeva kum jälkäde all, ja maanille lehmisiit juu. Sä nimet vahvaa sukkelle. Joo. Eikäs sydu juuri kyllä. Vaatamismaatin ahtelaa. Joo. Kulttuurinen segu, joka mä nyt tuntasin. Itämaa ja karge Põhja-Eesti maan kokku saavut. Lõuna-Eesti. Pohjanmaa Lõuna-Eesti. Ja näette, ennen seda meillä oli just hakkel lahti, et nyt on kohe tuntan, et ei ole mingit muud lõhnasid, sest eile õhtul me õhutasime küll, aga see suitsu lõhn ja prae lõhn tükka aega. Oi, see seda veel läheb, mul on küll seal on ventilaator ja... Ma ütlen, et see paneb täiesti meeledele, et ta lennata kuhugi. Aga muidu isenes, et karp on ju väga nihuke vahva. Aga minu mõttes, no see on ikka... Vot meie rahval on see maik, see on ikka. Noh, vaat mitte. See on selle, mis võtlid saatis näed, mis ta oli see. Selle oma niiku nii. Täna. Täna. Ives Roherile võtti niiku nii selle. Võttila saadab ja leikka.